Nakaresibi na ang Department of Education o DepEd Bicol ni labi 203 milyong pisong pondo para sa rehabilitasyon kan mga eskwelahan na naraot kan Bagyong Christine asin Pepito. Inian pigbiklad sa ika-4 na quarter regional press conference sa DepEd Regional Office 5 sa Rawis, Legazpi City kanakaaging Martes. Sigun kay Architect Deo Moreno, ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Focal Person kan DepEd, total na 203,073,029 pesos ang kantidad kan naresibi nindang disaster response funds. 104,307,948 pesos and 90 centavos naman ang ipigtagama para sa mga distroso kan Bagyong Christine, mantang labi 11 milyong piso naman ang para sa Catanduanes na labing naapektaran kan Bagyong Pepito. May dugang man na 82,714,540 pesos and 8 centavos na pondo para sa mga distrosong winalat kan Bagyong Enteng. Generally po talaga pong automatic nalilinis na po yung ating mga schools. Kaya lang nga po, talaga pong siyempre dahil sa wala naman tayong pondo sa schools, binibigyan po natin. Yun po yung sinasabi natin na clean up and clearing operations fund. Yun po ang ibig sabihin nun. And likewise, ang dinidiinan po natin dito, kung merong mga minor, major damage po, yun po ang ating interventions po doon sa TLS na sinasabi. Pinahimuti ka naman ni DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad na bakong bagulbol ang pagpapaluwas ninda kanaw ng bita na pondo. Tulos daan ninda ining pigre-release para tulos man na mapaunan ang patrabaho sa mga eskwelahan na nadanyaran kan mga naw ng bita na bagyo. We'll rely on their schedule, but we are also coordinating with them, especially the engineers of DepEd doon sa DPWH kung kailan masisimulan yung mga construction ng ating mga classrooms at kailan ma-repair yung mga classrooms na nasira. Mientras tanto, padagos man ang paggamit kan DepEd Bicol nin alternative learning modality. Nga ni matauan kasimbagan ang kakulangan sa classrooms asin masyerto ang padagos na pag-aadal kan mga estudyante sa mga lugar na labing naapektuhan kan bagyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.